Pong kaham jotono no hai lam sugo ani YouTube channel lo angka tabung mamui songoi tongo angke chako mora bazar mungsa mo hengke lupia bai sotui kudok mungsa songka hengke tabuk ke ang mai chagara naiko mai khuri naka ani mai mui mon bai kha ba mai khuri naka mai chagana tongo tabo kisa nokhala rok ang sampui gera nai nokhala sam phuije ge ba mangi tongka sam bangai chikon watini kayekdin wati wama bagai punyan jara mayang tongka ba phuje ge ngai tongka bangai ngabno tabo kisa sap khaine yang bagai asung no khaisinai tai khaimandia teng soka khana khaisinai baki tai tongmani gobama chamas ke bang kha patai chana hamdia phui tong panose o wate kayekdin bai no hayo gobama ngai thango nogor hagya tagle nogor aram na kata nogor bai kolom suka makan sak sabai suka aske na kolom suk thangka gulung ke bin bai shoi thangka berai tongnya ni thangmang akai jagai bin bai nuno ka ke bin bai nyoro thari thangka bang ke ni tabu bo kri tak tak ku bori pekya han toga su ta bai ya bin se hai ko ekta tongo tong mang tham tongo nga bo no chom chaw deli no ke mo baki ke khana khaisine han noklam su shitrai tongka tinke khum balli ani khum no tabo ke horni mui songna bagai ang mosla ready khai tongo tini hingke wak bahan songnai wak bahan no awandro khaisa sinai awandro chana musung ma hayang go ke ba awandro chasinai nai tini ke awandro chomai rekha hingke tabo mui sombai rowoi tongo hingke awan no bo ang holoi nakha awan chomoi hingke tabo awan rowoi mui o tai 2-3 minute choi kari renai mui no gulung kele bucha hoi khaijang mani mai muisai mayang jagi tongka ka ta kang bo mai khurui naka mai chagar nako mui chai nagarna pura thoka thoka pila angka sak songmani sak thok jago ani songjak mui rok buile tera thokjak ya angkele thokjago sak no tabo ke mai chabai manui rok hui paikha ang hingke horono ho beshirbak hingke tabo ang mamai rok thamoi kalangnai hingke thapa rok kisa huoi kalangnai mui rok songmani rwchabla hingke athor no hoi rwsinai hingke je mui bara no hingke fridge o dawi kalang thangsinai kaham jotono no good night tini ni vlog asung no norok bai tui khana malai no.